Aatsaallu inuugujoq tusagassiortunik katersortitsinitsinnut maanga takkussimasut tusagassiortut aammalu innuttaasut sinerissamut malinnaasusi tamassi tikilluaritsi. Ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinermi peqatigaara Peqqissutsimut Naalakkersuisuugallartoq inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq aammalu nakorsaaneq. Ullumikkut tusagassiortunik katersortitsinissaq qilanaarisimavarput. Ukiuni kingullerni marlunni coronap kingunerisaanik nunatsinni pisortat assigiinngitsutigut malitassanik aammalu maleruagassanik sukaterisarlutillu qasukkaasarlutillu ingerlatsisimapput. Ullumikkut killiffigivarput pisortat tusagassiortunik ullumikkut katersortitsinerput iluatsillugu oqariartuutigissallugu sukaterinerit aammalu killilersuutit assigiinngitsut pisortaninngaanniit eqqunneqarsimasut unnuaqeqqaniit unnuaru atorunnaarsinneqassammata. Taamaalilluni massakkut coronap tuniluunerata killiffigisaanik nalilersuinerit assigiinngitsut aammalu peqqissutsikkut ilisimasallit nalilersuinerisa aallaavigisaanik alloriarneq taanna tiguneqarsinnaanngorluni. Ukiut marluk kingulliit annertuumik inuiaqatigiinnut piumasaqaatit pisortaninngaanniit ingerlanneqartarsimapput. Qujaffigerusuppassi tamavissi sukaterisarsimanerit aammalu killilersuutit atuutinneqarnissaannut tamassi suleqataalluarsimagassi aammalu ullut unammilligassaqarfiusut nalaataraluarlugit ataatsimoornikkut sapinngisarput tamaat nualluusuup coronap tuniluunerata akiorniarnera iliuuseqarfigisimagatsigu iliuuserisariaqartut piffissami tassani iliuuserisarlugit. Ukiuni kingullerni taamatut ingerlasimanitsinninngaanniit massakkut killilersuutit qasukkaaffigigaluarneri isumaqanngilaq corona qaangiuttoq. Coronami suli atuuppoq aamma nunatsinni nunarsuarmilu. Taamaammallu malitassat assigiinngitsut taamatut sukaterisimanerit killilersuutillu peeraluartut maleruagassanik innersuussutinillu pisortat suli coronamit pakkersimaarinninnissaq siammatsaaliuinissarlu siunertaralugu suli atuutitsissapput aammalu taakkua saqqummiunneqassapput ullumikkut. Taamaammat killilersuutinik massakkut unnuaqeqqaninngaanniit atorunnaarsitsineq pigaluartoq inuiaqatigiittut ukiuni kingullerni marlunni ataatsimoorussamik coronap siammatsaaliorneranut aammalu coronap akiorniarneranut suleqatigiissinnaassuserput aammalu akisussaaffimmik kivitseqatigiissimanerput suleqatigiissimanerpullu suli pisariaqarpoq nualluusuup akiortuarnissaa siammatsaaliornissaalu pillugu. Taamaammat ullumikkut qilanaarisimasarput tassaavoq innuttaasunut killilersuutaasut pisortat massakkut innersuussutinut saatillugit ikaarsaartissinnaanngormassuk. Taakkualu qanoq imaqarnersut Peqqissutsimut Naalakkersuisuugallartup saqqummiutissavai. Piili takanna. Aap, Naalakkersuisut siulittaasuanut qujanaq. Ullumikkut tassa ulloq qilanaarisarput neriorsuutiginikuusaralu takkuppoq. Partiit siuttui naapereernikuullugit isumasioqatigiinneq tamatta naaperiaaffiginisariaqarnagu isumaqatigiilluta ataatsimiinneq naammassisimavarput. Tassa peqqissutsimut tunngavilersuutiginikuusagut ullumikkut killiffia tigummassuk. Killilersuutit 14-iata tungaanut innersuunneqarnikut, akuerineqarnikut, neriorsuutigisarput siusinnerusukkut peerneqarsinnaappata tassa tikikkatsigu. Ullumikkut aggersaanermut tassa tunngaviuvoq oqaluttuarissallugu qanoq ingerlariaqqilernersugut. Tassanilu ilisimaneqartutut unnuaqeqqaniit imigassaarniarnermut killilersuisimaneq kommunini sinneruttuni massakkut atorunnaartussaanera ilutigalugu aamma nalilersuinitta ullormiit ullormut pisarnera malillugu piffissanngorsorigatsigu maannakkut sivitsorsaqqinnagu killilersuutissat nunatsinniittut peernissaannut. Tassa killilersuutaasimasut nalunngisagut assiaquteqarneq taavalu inuit akuerisaasut affaannaa issiasinnaaneri maanna peertussanngorpagut. Isumaqanngilarli tassa corona peeruttoq soorlu Naalakkersuisut siulittaasuat taagaa. Kisianni innersuussutit maannakkut ornittussanngorpagut. Innuttaasut kiffaanngissusaat ataqqillugu suleqataanersilu taanna isumalluarfigalutigu massakkut ingerlariaqqittussanngorpugut. Innuttaasut aamma maluginiassavaat angalanissamut piumasaqaatit amerlanerpaartaat massakkut peertussanngortut assiaquteqarnermut tunngasut nunatsinni atuuttussat. Tassa imaappoq immikkut Naalakkersuisut killilersuissanngillat, innuttaasullu angalasussat eqqumaffigisariaqarpaat nunat tikitassatik qanoq piumasaqaateqarnersut assiaquteqarnissamut kapitissimanermut assigisaanullu. Taamaammat aamma malugissavarsi suliffeqarfiit ataasiakkuutaat suli piumasaqarsinnaasut assiaquteqarnissamik, qanermut assiaquteqarnissamik, suli innersuussisut. Innuttaasunullu angalarusuttunut, toqqissisimarusuttunut aamma kaammattuutigivarput atorusukkaanni qanermut assiaqut suli atorneqarsinnaanera soorunami. Kisianni killilersuutitut maannakkut nunatsinniit piumasaqaataajunnaartussanngorpoq unnuaqeqqaniit. Massakkut pingaaruteqarpoq aamma uteqqissallugu killilersuutit piiarpagut, kisianni immitsinnut suli paarisussaavugut. Suli akunnitsinniittoqarpoq pisariaqartitsisunik sissuigassanik. Suli coronamut akiunermut paaqqutarisassanik. Siammatsaaliineq arlalitsigut eqqartoreernikuusarput suli ingerlarsorpoq. Tassa maannakkut ilissi akisussaaffimmik aamma kivitserusussimanersi piffissanngorfigivarput. Ullumikkut killiffigisatsinni napparsimmaveqarfimmi nakorsaanerup aamma saqqummiutissavaa suli piumasaqaataassaaq qanermut assiaquteqarnissaq assersuutigalugu. Air Greenlandimiuppat arlaanniliuppat sulisut suli takusinnaavasi aamma immaqa assiaquteqassasut. Ilissinnullu aamma innersuussutit suli nutarterneqarnikuusimasut atuussinnaatutut taasinnaavagut kisianni killilersuutaanngitsut. Taamaammat suleqatigiilluta alloriarneq tullia tikissinnaanngoratsigu taanna neriorsuutigisara maanna nalunaarutigivarput unnuap qeqqaniit killilersuutit innuttaasunut nunatsinniittunut atorunnaarsinnissaannut. Kingulliit marluk tassunga atasut taasinnaasagut tassaapput takornarissat nunatsinnukarusuttut suli piumasaqarfigivagut peqqinnissaqarfik artukkeqqarujunnaarnissaata tungaanut inissisimalluta marsip aallaqqaataata tungaanut massakkuugallartoq kapitissimanissamik piumasaqaat ingerlaannarallassammat. Taavalu takornarissat, takornariartaatit angallatit suli isummerfigineqanngillat, imatut paasisaqartillugu takoqqaartussaavarput peqqinnissaqarfik innuttaasutsinnik kivitsisinnaanera qulakkeeqqaarlugu avataaniit arlalikkaanni tikisitsinnginnitsinni. Kisianni ataavartumik taanna malinnaaffigissavarput, taakkulu marluutuaapput marsip aallaqqaataata tungaanut ingerlagallartussat. Taamatut paasitissiilaarlunga uanga naalakkersuisoqarfinniit qujavunga ullumikkumut aamma naalakkersuisut siulittaasuata taanna saqqummiussaa nuannersoq tikissinnaaleratsigu. Qujanaq. Aap, qujanaq. Ingerlaqqissaagut nunatta nakorsaanerata coronap atuunerani killiffik aammalu assigiinngitsutigut massakkut nakorsaaneqarfimminngaanniit innuttaasunut apuunneqartussat ikaarsaarfigissagatsigit tassani. Nakorsaaneq tamassa. Qujanaq. Massakkut tuniluuttoq annertooq decembarimminngaanniit ingerlaarsimavoq. Juullip ukiortaallu akornanni illoqarfiit annertunerit taavalu aamma nunaqarfiit tuniluuffiusimapput. Tassanilu takusinnaasimavarput omikronip allannguut tuniluuttuusimasoq, taannami siornatigut takusimasatsinnik sukkanerusumik tuniluuttarsimagami. Ilimagisatsitut napparsimavimmut unittartut aamma ukiortaap kingorna amerlatsisimapput. unittartullu januaarip ingerlanerani aamma annertususaat taamaaginnalersimapput. Taassumalu kingorna ingammik sapaatip-akunneri uku kingullerni annertususaasut uninngasut 12-iminngaanniit 15-ip tungaanut uninngasarsimapput. Tassalu taakkua peqqinnissaqarfimminngaanniit artukkiisuusimanngillat. Soorunalimi kattorsaassussat allat killilersorneqalersimapput allallu aamma kinguartinneqartariaqartarsimallutik. Taamaakkaluartorli aqutassaasimavoq. Massakkullu takusimavarput coronamut tunngassuteqartumik toqusoqartarsimaneranik arfineq-marluk toqusimasut taakkulu ilaannissimapput utoqqaat allanik nappaatillit. Tamannalu aamma siunissami qanittumi pisarnissaa takusarumaarparput avaqqunneqarsinnaanngimmat. Ataatsimulli isigalugu ajunngitsumik inissisimanerput isigissagaanni. Peqqinnissaqarfiup tunillatsissimasut amerlasuut ajunngitsumik kattorsarluarsinnaasimassarsimavaat taamaasillutillu napparsimanerat ajunngitsumik peqqissiartornissaanut ingerlaartortissimallugu. Januaarip aallartinnerata nalaani nunatsinni napparsimasut amerlasoorujussuit nalunaarsorneqarsimapput. Tamannalu assigiinngitsutigut ataqatigiissaarinnermut aammalu peqqinnissaqarfimmi sulisut eqqarsaatigalugit artukkiisarsimavoq. Massakkulli tassa imaalersimavoq ajunnginnerusumik ingerliartulersimallutik. Inuiaqatigiinnilu pisariaqartut ingerlasinnaanerat massakkut ingerlalersimapput ima paasillugu siornatiguttut pisarnermisut ingerlalersimanngillat kisianni ajunnginnerusumik ingerlasimapput suli artukkerneqalaaraluarlutik. Tamarmillu ataatsikkut isigissagutsigu massakkut ingerlaavipput eqqarsaatigigaanni ajunnginnerusumut ingerliartulersimavugut. Napparsimasut peqqinnissaqarfimmi, atuarfinni, suliffeqarfinnilu nalunaarsorneqarsimasut takulersimavarput massakkut Ilulissani, Nuummi Aasiannilu tuniluunneq annikilliartornerusoq. Taakkunani pingasuni illoqarfinni innuttaasut nuna tamakkerlugu isigissagaanni innuttaasut affaannut annertussuseqarput. Taava imatut paasissavarput nunatsinni innuttaasut affaat tunillatsereersimasutut nalunaarsorneqareersimasut. Massakkullu tamarmik ataatsikkut isigissagaanni aammalu napparsimasut nalunaarsorneqarsimasut aammalu uninngasut eqqarsaatigissagaanni ajunngitsumik ingerlajartulertorpugut aammalu aqunneqarsinnaavoq. Eqqarsaatigivarpullu maarsip massakkut ingerlajartulernerani ajunnginnerusumik ingerlajartulerumaarluta. Illoqarfinni allani Nuummi, Ilulissat Aasiallu eqqarsaatigissagaanngikkaanni tuniluunneq suli ingerlajartorpoq. Kujataani annertuumik massakkut tuniluuttoqarpoq. Atuarfinni suliffeqarfinnilu napparsimallutik nalunaarsortut amerlaneruleriartorput. Ippassarlu aamma paasilersimavarput nunatsinni tuniluuffiusimanngitsumi Tasiilami aamma tuniluunneq takujartulersimavarput. Kisianni taanna aamma artornarsimanngilaq pissutigalugu nunap sinnerani illoqarfinni annertuuni tuniluunneq annikilliartornera eqqarsaatigalugu ataatsimut isigalugu oqimaatsutut isiginarsinnaanngilaq. Massakkullu tuniluunneq imatut ingerlalersimavoq. Tuniluunneq ima ingerlalersimavoq. Naalakkersuisunut siunnersuutigut killilersuutit allanngortissinnaalersimallugit imatut paasillugu killilersuutit massakkut atuuttut Tuniluunnermut pingaaruteqarunnaarsimanerat, nalilersorsinnaasimagatsigit atuukkunnaartariaqalersimanerat siunnersuutaasimalluni. Naammassinngilugulli. Imaappormi piffinni ilaanni killilersuutit aamma atuttariaqarput. Tassami napparsimavimmukartilluni arlaannik nappaateqartilluni katsorsartikkiartornermi covid-19-imik tunillatsinnissaq orniginanngilaq. Taamaammat peqqinnissaqarfimmut pulaartunut, uninngasunut taavalu aamma sulisunut piumasaqaataassooq killilersuuteqarnissaat. Soorunalimi aamma suliffeqarfiit annertunerit imaluunniit allat suliffeqarfiusut nammineerlutik aalajangersinnaavaat killilersuutit arlaat atuutissanerlugit. Tassami piumasaqaarput suli una tuniluunneq siammasinnerusumik siaartinnissaa massakkullu taanna ajunngitsumik ingerlassimavarput. Piffeqarpoq suli tuniluussiffiusunik piffeqartarpoq soorunalimi soorlu timmisartumi qatigiinnermi. Massakkut imaat piumasaqaataajunnaaraluartoq kisianni innersuunneqarpoq timmisartuni ilaanermi ima qanermut assiuteqartarnissaq. Tassa imaappoq timmisartuni aammalu timmisartoqarfiup utaqqisarfiini aamma qanermut assiaquteqartarnissaq suli innersuussutaasinnaalluni. Tassa imaakkami angalanermi soorlu Kalaallit Nunaalluunniit iluinnaani ilaquttat pulariartornerani, angalapallannermi tunillatseriasaarsinnaanissaq suli pisinnaammat, taamaammat suli innersuunneqarpoq qanermut assiaquteqarnissaq. Immitsinnut paarisinnaanissarput qulakkeerniarlugu. Piffeqarmammi Kalaallit Nunaanni omikroni suli atuunnerani artukkiisoqarsinnaasunik. Danmarkimut aamma angalaniarnermi aamma eqqaamasariaqarpoq tikikkaanni Kastrupimut aamma piumasaqaataammat suli qanermut assiaquteqarnissaq. Taava taamaasilluta aamma uagut nakorsaqarfimminngaanniit siunnersuutinik allanik aamma pilersitsisimavagut. Tunillatsissimanermut kingorna, peqqisereernerup kingorna, ullut mattusimaffiusussat allanngortinniarsimavagut. Tunillatsissimagaanni ersiuteqarlunilu. Taava ersiuteqarunnaarnissap tungaanut angerlarsimavimmi mattusimasoqartariaqarpoq. Tassa imaappoq ersiutaarukkaanni aatsaat peqqissisutut nalunaarsorneqartarpoq. Tassa imaappoq ullut sisamat tunillatsissimasutut nalunaarsornerminngaanniit ullut sisamat qaangiunnerani tassa annertunerpaamik mattusimasoqartarpoq. Taava kisianni tunillatsissimasutut nalunaarsorneqarsimagaanni kisiannilu ersiuteqarani ullut sisamat mattusimasoqartariaqassooq. Massakkut qanigisat mattusimanissaat piumasaqaataajunnaarpoq. Taamaattorli ersiuteqalersimagaanni ingerlaannaq mattusimalernissaq piumasaqaataassooq. Qanigisaasulli ullut pingasut qaangiunnerani inooqatigisaq tunillatsissimasutut nalunaarsorneqareernikkut kingorna aamma antigen-testimik misissortinnissaat piumasaqaataalerpoq. Soorunalimi ukua massakkut allannguutit tuniluunnermik annertunerusumik takujumaarparput, kinguneqarumaarput, kisianni avaqqunneqarsinnaanngilaq tuniluunneq ingerlaarnissaa. Kisianni massakkut tassa eqqarsaatigisariaqarparput utoqqaat taavalu allat napparsimasut aamma paarisariaqarnitsigit. Taamaasilluta akioqatigiilluta aamma ulluni qaninnermi immitsinnut paarilluarnerput tamanna qulakkeersinnaavaa. Massakkut aamma eqqarsaatigigaluaraanni imatut, piffissaq manna sivikitsup ingerlanerani corona atuukkiartorunnaarnerat pigaluartoq suli corona inunnitsinni atuuttuarumaarpoq. Kalaallit Nunaannullu aamma uteqqittarumaarluni. Taamaammat akiuussutissamik kapitissimanissaq suli innersuukkuminarpoq. Ataasiaannarlutik kapitissimagaluarpata immaqaluunniit allatigut suli pingasoriarluunniit suli kapitittussaasimanerat pisariaqarpat pisimanngikkaanni innersuunneqarpoq. Siunissamittaaq aamma ukua ajornartorsiutit qaangerluarsinnaaniarniarutsigit taava aamma pisariaqarpoq uku aamma tunillatsereernikut pisariaqarput akiuussutissamik kapiteqqinnissaat, taamaasilluta siunissami peqqinnissarput aamma ajunnginnerusumik qaangerluarsinnaaniassavarput, taamaasillutalu aamma siunissami ingerlaavartumik inuunerput ajunngitsumik ingerlaniarpat aamma tamanna qulakkeeriisuusinnaammat. Qujanaq. Nakorsaanermut qujanaq. Nakorsaanerup oqarneratut maanna killilersuutit amerlanerpaartaat peerneqaleraluartut sumiiffiillu ataasiakkaat, piffiit ataasiakkaat iluanni taamaallaat atuutinneqarlutillu inissisimasussaasut soorlu peqqinnissaqarfimmi. Coronap qaangiutinnginnera taanna eqqaamasariaqarparput. Sulilu aamma oqaatigereerikatsitut akiorniarneranut aamma suleqatigiinneq akisussaaffillu inuiaqatigiinni pisinnaatitaaffeqarnitsitulli pisussaaffittut isigalugu suliassarivarput. Taamaattorli massakkut killiffiup taamatut ikaarsaarfigineqarnera tunngaveqarpoq peqqissutsikkut massakkut nalilersuinerit aallaavigalugit ilisimasaqartut soorlu Nunatta Nakorsaaneqarfianinngaanniit nalilersuutaammat massakkut taamatut ikaarsaartoqarsinnaanngortoq killilersuutillu taamaalilluta peersinnaanissaannut ikaarsaarneq massakkut ingerlatileripput. Eqqaamassavarsi corona takkuteqqaarmat nunatsinni partiit ataatsimoorussamik killilersuutinik eqqussinerit ikaarsaarfigivaat. Piffissallu annerpaartaa aamma suleqatigiiffigivarput. Minnerunngitsumik inuiaqatigiinni kommuniniikkutta, innuttaaqataagutta, kattuffinniikkutta tamatta annerusumik minnerusumilluunniit iliuuseqaqataasimavugut. Taannalu suli pisariaqartipparput. Maannami nunatsinni nunarsuarmi nunat allat aamma assigalugit ullut nalinginnaanerusut ikaarsaarfigineri alloriarfigaarput, killilersuutaasut qaangeriartornerisigut aammalu peeriartornerisigut. Taamaammat qutsavigeqqikkusullusi massakkut naggasiinermi oqaatigissavara tunuliunerup nalaani tamassi annerusoqarani minnerusoqaranilu iliuuseqaqataasimanissinni qujanaq. Pisortat sumi piffissami tassanerpiaq iliuuseqartariaqarsimanerat, killilersuisartariaqarsimanerat, sukaterisartariaqarsimanerat, aammalu inuiaqatigiinni piumasaqaateqartarsimanerannut suleqataasimanissinnut maanga killiffitsinnut patsisaaqataalluinnarassi tunngaviliigassilu qujanaq. Maanna tusagassiortunut ikaarsaassuugut ataatsimoorneq aallaavigalugulu qanoq coronap akiornera suleqatigiiffigitigu aammalu siammatsaaliortigu. Tusagassiortunut massakkut ikaarsaarsinnaanngorpugut, Kassaaluk takanna. Kassaaluk Sermitsiaq AG-minngaanniit. Uani nakorsaanerup nassuiaataa aallaavigalugu Naalakkersuisut aperilaassavassi. Illoqarfinni annerni tuniluunneq maanna annikillisutut oqaatigineqarpoq, kisiannili illoqarfiit sinnerini, tassa nunatsinni innuttaasut affaanni suli tuniluuttoqarpoq. Taava sooruna aalajangertusi killilersuutit nuna tamakkerlugu atuussimasut tamaasa ingerlaannaq piissallugit, kisianni imaannani illoqarfiit ilaanni suli atuutsinnagit? Aap, inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq tamassa. Qujanaq apeqqutigisarnut. Tassa qularutissaanngilaq ukua oqaluuserineranni. Coronastabi nakorsaanerit assigisaallu aqqusaarnikuugatsigit, tassa kommunit tassani peqataapput, politiit peqataapput, nalilingarlu unaavoq. Nunarput tamaat isigalugu killiffik aaqqikkiartortutut nalilerneqarpoq. Ilumoorpoq innuttaasut affai suli tuniluunnermik misigisaqarsinnaassapput. Kisianni pingaartutut isigisarput unaasimavoq. Napparsimaveqarnikkut, politeeqarnikkut, Suliffeqarfiillu ataatsimut qiviaraanni sakkortuallaamik eqqugaannginnissaat, artukkerneqannginnissaat anguniagaasimalluni. Taamaammat partiit siuttui ataatsimeeqatigineranni aamma qaqitatta ilarivaat apeqqutigigatsigu soorlu Kujataa assersuutitut assersuutituinnaq atoraanni pisariaqarpa tassani killilersuissalluni imaluunniit Qeqertarsuup Tunuani arlaanniluunniit immikkut inissiisariaqarpugut. Tassani innersuussut nakorsaanermit ersarissumik tassaavoq naamik. Maannakkut qaangeriartorparput kisianni qaanginngilarput. Innuttaasulli akisussaaffimmik tiguseqataarusunnerat aallaavigalugu innersuussutit massakkut tamaanga killeqarallarput. Nakorsaaneq ilassutissaqarnersoq tassunga uanga aperitilaassavara. Aap, nakorsaanerup oqaaseqannginnerani tassa ilorraap tungaanut aallarneq maanna periuserisimasarput tassalu tuniluunneq annertooq pisoq piffissami kingullermi siaartutullusooq inissillugu periuseqarsimanitsinni iluatsittumik ikaarsaarnitsinninngaanniit maanna killilersuutit peersinnaaneranut alloriarfik tigusinnaanngorparput. Taamaammat nakorsaanerup taanna nassuiaateqarfigissavaa nalilersuineq peqqissutsikkut naalakkersuisunut apuunneqarsimasoq sumit tunngaveqarnersoq uagut annerpaarpaamik taakkua aallaavigalugit iliuutsit aammalu alloriarnerit massakkut tigusinnaanngoratsigit. Qujanaq. Manna corona pillugu aallartinnerani soorunalimi amerlasoorparujuit nalusarsimavagut. Tuniluunnersuaqalerpat qanoq pisoqassua, qanoq sukkatigissua, tassa tamaavimmik nalusimavagut, nalusimavarput sussanerluta. Massakkulli allameerpiaq inissisimavugut. Omikroni allannguut takkuppoq. Nunarsuarmi tamakkiisumik qanorluunniit unitsinneqarsinnaasimanngilaq, qanittumi tassa malinnaavigiuarsimavarput juullinngitsiarneraniit maannakkumut. Maannakkullu siornatigut eqqarsaatigissagaanni inissisimavipput allaaneruvoq. Aammalu taava uanga isumaga aallaavigalugu takusinnaanngilarput qanorpiaq inissisimasoqarnissaa, annertunerusumik ilimagilereersinnaasimavarput siornatigut taamaasinnaasimanata. Tassa takulersinnaasimavarput qanorpiaq takkukkumaarnersoq taavalu aamma qanoq annertutigisumik tuniluussinnaasimanera. Tassa imaassimavoq sapaatip akunneri marlunnik pingasuni tuniluunnera annertunerpaaffianiittussaasimasoq ilimagisimavarput. Taamaammat taava massakkut inissisimavipput imaalersimavoq. Tuniluunnerup massakkut ingerlaartup naajartulernera aallartikkiartulersimallutigu. Soorunalimi piffeqartarsimavugut immikkuullarissunik aqqusaagaqartarluta. Soorunalimi aqqusaakkagut aamma sukkasuumik pisarsimapput. Tuniluunneq annertuumik takkutipiloortarpoq. Ingammik illoqarfimmut pitillugu sukkasuumik tuniluuttoqartarpoq. Nuummi soorunalimi sivisulaarsimavoq annertuujugami illoqarfik, kisianni illoqarfinni minnerusuni takusinnaasimavarput aamma sukkasuumik tuniluuttoqapiloortartoq. Imatut aamma isumaqarpoq. Massakkut siunissaq ajunnginnerusumik ilimagisaqarfigisinnaalersimagatsigu killilersuutit massakkut atuuttut Omikroni qanorluunniit unitsissinnaanngikkaat nalusimanngilarput. Annikillisaataasinnaapput kisianni imatut annertuumik pingaarutaarussimapput atuutaarutigimillutik imaakkami massakkut tuniluunneq naajartulernissaanut aallariartulermat. Qujanaq. Siortunut ikaarsaaqqikkutta Kassaaluk takanna. Qujanaq. Nunatsinnut angalasartut takornariartitsisartut umiarsuit sinersortut eqqaallatsiariarassigit 1. marts tungaanut nalilersuisoqassasoq. Takornariartitsisartut nunatsinni utaqqipput ukiut pingajussaanngulerpaa utaqqillutik takornariartitseqqinnissaminnut, pilersaarusiornissaminnullu. Naatsorsuutigissavaat 1. marts kingorna paasisaqassallutik imaluunniit utaqqimaassutiginnaavinniarpisigit? Inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisoq Peqqissutsimut aamma akisussaaffeqartoq massakkut akissuteqassaaq tassunga. Aap, qujanaq apeqqummut, tassa ataasiaannarata taanna eqqartornikuuarput. Eqqaamasassaq nunarput kisiat eqqugaanngilaq. Periarfissat allat ammapput suli. Assersuutitut taasinnaavara ilumut takornarissat nunatsinnukarusuppata timmisartortitseqatigiiffeqarput marluk ullutsinni nunatsinni angalasartut. Taamaasillunillu nunatsinnukariarlutik assersuutigalugu Sarfaq Ittummut aamma angalasinnaapput. Periarfissanik ulikkaarpoq atorusukkaanni killilersuutit takornarissanut angallatinut qulakkeerinninneruvoq nunat allat innuttaasui nunatsinnukarpata amerlanerusumik inissisimallutik aamma taakku isumagisinnaassagigut napparsimasortaqalissappata. Innuttaasutsinnut qulakkeerinninneq pingaarnerpaavoq soorlu nunani allani aamma taamaattoq. Taamaammat nalilersueqattaarneq piuassaaq piareerpatalu napparsimmaveqarfimmiit sualummik. Taava qilanaarivarput aamma taanna nalunaarutiginissaa sulili piffissaasorineqarani. Qujanaq. Aap, tassa naalisarlugu nakorsaanerup soorlu aamma aatsaannguaq oqaatigigaa. Nunatsinni tuniluunneq marsip qaammataani qaangiukkaluttuartutut isikkoqartussaavoq. Taamaammallu taamanikkussamut pitsaanerpaarpaajuvoq ammavinnissamut tamakkiisumik pingaartumillu uani takornariartaatit umiarsuit eqqarsaatigalugit taakkununnga iliuuseqarnissaq tassuuna tigussallugu. Pingaarnerpaamik nunatsinni massakkut ammaaneq killilersuutillu qaangeriartuaajutigalugit ikaarsaarsinnaassasugut aamma tulliani taava nunatta avataaninngaanniit tamakkiinerusumik aamma ammaassinnaanngussalluta. Taava KNR-iminngaanniit apeqquteqartoqariaruna aamma Maria takanna. Siullermik nakorsaanermut apeqqutigerusuppara taakku meeqqat kingunerlutsitsinikut massakkut qanoq ippat, napparsimmavimmik uninngasut. Maanna meeraq ataaseq uninngavoq maani Nuummi. Tassa taas. Siornatigut marluusimagaluarput meeqqat allat uninngasimasut. Tassa kingunipilutsitsisimallutik coronareernerup kingorna uninngasimasut. Taakku kisianni katsorsartinnikuupput pikkorissuninngaanniit, nakorsanninngaanniit taavalu massakkut uninngajunnaarsi. Naalakkersuisunut una apeqqutigerusuppara ila PCR-imut misissuititsissaarnikuullusi qanoq ilillusi kisitsisit qulakkeersinnaavisigit, tuniluunneq annikilliartortutut oqaatigisinnaallugu uffalu testertittartut PCR-imi unitsinneqarnikut. Tamanna qanoq paasivisiuk taava? Aallarniutigalugu uteqqissavara Naalakkersuisuninngaanniit partiinut aammalu suleqatitsinnut tamanut siammasissumik tunngavissagissaartumillu aalajangernissarput soorunami pingaartilluinnarparput. Taamaammallu nakorsaaneqarfimminngaanniit aammalu coronamik suliaqartortatsinninngaanniit massakkut naliliinerup aallaavigisaa taanna tatigilluinnaqqissaarlugu. Ilorraap tungaanut aallarnerput aammalu coronamik tuniluunnerup qaangeriartuaarnera piffissami qaninnermi pisussaanera tunngavigalugu alloriarnerit ukua tiguneqarput. Ilisimasat aammalu misissuinerit ilaatigut nakorsaanerup napparsimasunut nalunaarsuinerit ilaalu ilanngullugit pigisaasa aallaavigisaanik tassunga nalilersuisinnaanermut peqqissutsikkut tunniussoqarsinnaanera killiffeqarmat. Kisianni tassunga peqqissutsimut naalakkersuisoq aammalu nakorsaaneq tikitaqallatsiarumaarpoq aamma itisilerlugulu suminngaanniit aallaaveqarnersoq aammalu tassunga alloriarsinnaanermik suut tunngaviunersut. Taamaattorli pingaarnerpaarpaaq naalakkersuisunut tassaavoq innuttaasut illersorneqarnissaat taanna pingaaruteqarsimammat killilersuutillu taamaammat aamma eqqunneqarnikuummata. Taannali massakkut ilorraap tungaanut aallariartornermi nakorsaanerup aatsaannguaq aamma apeqqutit siuliini akissuteqarnermini oqaatigisaatut. Ikaarsaarsinnaanngorpugut killilersuutaasut taakkua isumaqassaat qanorlu sunniuteqarsinnaanerat qaangiuttuusimmat ikaarsaarsinnaanngorattalu ammaassiartorneq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq taava nakorsaaneq tullinnguutissaaq. Aap, qujanarsuaq apeqqutigisarnut, tassa ataasiaannarata eqqartornikuuarput tusagassiortunik aamma aggersaagaangatta. Sunana tunngavigalugu maanga killiffeqartugut. Taava testerineq kisiat atugarinnginnatsigu. Killilersuigallaratta, taavalu aamma qasukkaagallarata nalunaarutitsinni. Ersarissumik aamma oqariartuutigaarput assersuutinik tunniussilluta. Soorlu taagatsigu napparsimaveqarfimmi maani Nuummiinnaq 100 napparsimasut sulisut. Ila uninngasuunngitsut kisianni sulisut napparsimasut. Taamaasilluta kisitsisit pisartakkagut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaat nalunaarsuisarnerat allallu suliffiit anginerit aamma nalunaarsuisarnerat ilutigalugu taanna killiffik tikittarparput. Aamma eqqaamaneqassaaq kommunit suleqatigaagut, tassaniipput atuarfiit, utoqqaat illugit, meeqqanut paaqqinnittarfiit, aamma taakku nalunaarsuisarput qanoq inissisimasarnerlutik nakorsaaneqarfimmut ataqatigiissartaarpaallu taakku paasissutissat uagutsinnut. Nakorsaanermut ingerlateqqilaassavarput. Tak for det. Qujanaq. Tassa Piili oqaatigisaanut ilaliilaarsinnaavunga imaakkami ullut tamaasa marlunngunnginnerani napparsimaveqarfiit nunatsinniittut tamakkiallutik piffimminni qanoq inissisimanertik pillugu nalunaartarnissaat, tassa imaattoq illoqarfimmiinnaanngitsoq kisianni aamma eqqarisaanniittuni qanorpiaq inissisimasoqarnersoq, nunaqarfinni illoqarfinnilu nalunaarutigisassuaat, tassa uninngasut, tunillatsissimasut immaqaluunniit allat. Taava soorlu Piili oqartutut, kommuniminngaanniit aamma kisitsisinik pisarpugut, napparsimasuinnaat kisimik pinnagit kisianni aamma atuarfiit, soorlu nuannarisaararput aamma G8-ni, allattorluaqqinnaartarsimagamikkit kikkut napparsimanersut allallu. Taavalu aamma ataavartumik namminneq piginnittunik suliffeqarfinni aamma kisitsisinik napparsimasut qassiuneranik pisaqartaratta. Tassa taakkununnga allaat illoqarfinni nunaqarfinniluunniit aamma kisitsisit ilanngunneqartarput pilersuisumi ataatsimik napparsimasoqarpat, tassa aamma taanna paasisassuarput. Taamaasilluta tamakkiisumik tuniluunnerup qanorpiaq inissisimasoqarnera aallaavigalugu naliliisinnaasarpugut. Taamaakkaluartorlu misissuisarnigut annikikkaluartut taakkua kisitsisit napparsimasut aallaavigalugit naliliilluarsinnaasarluta. Massakkullu aamma allat misissuitit tigusartakkagut ilaatigut Danmarkimut nassiunneqartarput allannguutinik allanik atuisoqarnera paasiniarusullugu. Taamaammat massakkut kisitsisaatigut aammalu innersuussutigisartakkagut tassa ajunngitsumik innersuuttarlutigit isumaqarluinnarpunga. Soorunalimi killilersuutit massakkut unitsinneqaraluartut suli malinnaajuassuugut. Siunissami aamma arlaatigut pilertortoqassagaluarpat ingerlaannaq malinnaavigiuarsinnaaniassagatsigit. Sumiikkaluarpataluunniit. Taamaammat qularinngilara ukua periutsit nalinginnaavallaarunanngikkaluartut atorlugit Kalaallit Nunaanni qanoq pisoqarnera malinnaavigisinnaanerat ajornanngitsumik malinnaavigaarput. Aamma apeqquteqaqqissinnaaneq ataatsimik Sermitsiami periarfississavassi naligiimmik apeqquteqarsinnaaniassuusi amerlassusilinnik. Maria takanna. Ilanngullugu apeqqutigeqqilaarusuppara ilaa massakkut killilersuisoqarnerani tassa peqqinnissaqarfiit sinerissamiittut suliffeqarfiillu stabilinngoriartorput. Kisianni ilaa variantit ataasiinnaanngitsoq tuniluuppasikkami nunatsinni inuttaasorpassuit nalernipput sorleq corona atornerlugu. Ammaassisoqarpat makkunani neriniartarfinni imerniartarfinnilu tuniluuttoqaqqilerpat, coronareeraluaraanni coronamik tunillatseqqikkaanni kikkutaa PCR-testertissinnaappat? Naalakkersuisoq oqaaseqarteriarlugu nakorsaanermut ikaarsaassuugut. Nakorsaanerup ilaatigut aamma malitassat nutaat assigiinngitsut tassuuna aamma saqqummiunnikuummagit. Naalakkersuisut siullermik. Aap, qujanaq apeqqutigisarnut. Qularutissaanngilaq arlalippassuit ujartugaat killilersuutit ima coronamik qatsussineq aamma eqqarsaatigalugu peernissaat qilanaarisimagaat. Kisianni aamma apeqquterpaaluit takkussinnaasut taava massakkut. Siullertut taassavarput naqissusigaa nakorsaanerup aatsaannaq ataavartumik malinnaagatta nunatsinni ullut tamaasa. Sumut ingerlavugut, qanoq ingerlavugut. Taamaammat neriniartarfinnut aammalu assiaquteqarnermut killilersuutit massakkut peerneranut tunngavik annerpaaq nakorsaanerup taakkartoqqammivaa iluaqutaa ajoqutaanut sanilliullugu inuit kiffaanngissusaanut innarliineranut naleqqukkunnaartutut inissiffigigipput. Taava PCR-testi apeqqutigineqarneranut taanna ersarissumik aamma ilassutitut taasariaqassavara nalunaarusiassaani nakorsaanerup ilitsersuummi allaqqassammat. Kisianni aamma eqqaamaneqartussaq. Angalaniaruit PCR-testerfiusinnaanngitsumit assersuutigalugu nunaqarfimmiit nunanut allanut angalaniaruit naatsorsuutigisariaqarpat illit nammineq illoqarfik PCR-testerfigineqarsinnaasoq pilersaarusiorfigeqqaassallugu inniminneeqqaarlutit testerfissannik testerteriarlutit akissutaa utaqqeqqaarlugu aatsaat pappiliartai tigusinnaanissaat eqqumaffigineqartussaammata. Assersuut aqagu Islandimut Nuummiit angalasoqarniarpat taava aqagu ullaakkut takkutiinnarluni immaqa angumerineqarsinnaanngilaq taanna misissortinnissaq PCR-testimik. Nunani allani piumasaqaatit nammineq angalasussap eqqumaffigilaartariaqassagamigit. Tassa uagut politikkikkut eqqumaffigeqqusatta ilaat angalaniaraanni nakorsaanerup nunatta iluani kikkut PCR-testerneqarsinnaanissaannik innersuussineranut ingerlatitseqqiissaanga. Apeqqut taanna, killilersuutit atuukkunnaarnissaannut apeqqut aammalu mattussimanissamut killilersuutit allanngorneqarnerat pillugu akissagukku tassa ilumoorpoq tuniluunneq annertusisussaavoq. Kisianni uagut isumaqarpugut massakkut piffipput aallaavigalugu ajornassanngitsoq. Taamaammallu Taamaammallu inuit pisinnaassutaannut killilersuuteqartariaqanngitsoq pisariaqavissunngippata. Tassa massakkut imaalersimavugut uanga nammineq nalilersussagukku, inuiaqatigiinni ingerlanitsinni tamanna ajornarunnaarsimasoq. Qujanaq. Nakorsaanermut qujanaq, taava Kassaaluk apeqqut kingulleq. Taava tassanngaanniit tusagassiortunik katersortitsineq. Tassunga killissavarput, taava piareersimajumaarpugut aamma itisiliilluta apeqquteqarfigineqarnissatsinnut. Kassaaluk takanna. Qujanaq. Assingukannertorujummik nunatta nakorsaanera aperissavara. Uani mattusimasinnaanermut maleruaqqusat nikisinneqarput ullut sisamani mattussimareerluni ikinnerpaamik anisoqarsinnaalerpoq, tassanilu nammineerlutit oqarputit tuniluunneq annertuserujussuarsinnaasoq takorloorparput. Taamaattumik qanoq ililluni ataqatigiissinnaava taamatut tuniluuttoqarujussualernissaanut takorluuineq illuatungaanilu killilersuutit unitsinnissaannut innersuussuteqarneq? Qanoq ataqatigiikkamik? De nye ret- Massakkut malittarisassat massakkuminngaanniit soorunalimi atuutilissapput. Imaappoq taava massakkut malittarisassat nittartakkami massakkut ikkusorneqaleruttortut soorunalimi malinneqarumaarput. Taamakkulu kinguneqartarsinnaapput soorunami. Kisianni eqqaamasassaq uaniippoq, ukua malittarisassat aallaavigivaat arlaatigut pineqaatissiissuteqartoqarnavianngitsoq naammassinngikkaanni. Massakkut inuiaqatigiinni ajunnginnerusumik inissisimalersimavugut. Tassa imaappoq aamma inuiaqatigiinni inuk ataaseq tassa akisussaaseqalerneruvoq, nammineq nalilersussallugu qaqugukkut iliuuseqassanerluni. Soorlu massakkut takusimassagut aallaavigalugit ajunngitsumik tamanna aamma ingerlanneqarsinnaavoq, inuiaqatigiit nammineq akisussaammik tigusisinnaapput. Aamma pingaaruteqarpoq aamma inuiaqatigiit tatigilluassallugit taamaaliorsinnaanerannik. Qujanaq. Naalakkersuisoq. Aap, qujanaq. Uanga aamma ilassuteqalaassaanga apeqqummut tassunga. Tassami sapaatip akunneri siuliini eqqartoratsigit killilersuutit taavalu innuttaasut kiffaanngissusaat innarlerneqartarnerat killilersuigaangatta. Una apeqqutigineqartoq siammatsaaliineq pingaarnerunngilaq. Pingaaruteqartorujuuvoq aamma taamaammat ersarissumik naalakkersuisunik oqaatigineqarpoq corona suli tammanngilaq. Suli nunatsinni kaaviiaarpoq. Taamaammat aamma sapaatip akunneri siuliini saqqummiussagut massakkut aamma killiffimmik taasaqalaarfigisinnaasara tassaavoq kviktestinik taaneqartartut imminut misissuisinnaanerit sineriammut aamma nassiussorlugit pilersuisoq ikiortigalugu kommunit suleqatigalugit maanna ingerlavoq. Taakku atorfissaat tassa apeqqummi tunngaviusorujuupput. Misigiguit napparsimallutit, testeruit, taava aamma ilatit paaralugit innersuussineq pivoq. Nakorsaanerullu oqaatigisaatut neriuppugut immitsinnut paaraluta ingerlariaqqissasugut. Kisianni misigissuseq taanna kia akisussaaffigineraa ersarissumik innuttaasuninnera massakkut nalunaarutigaarput. Peqqinnissaqarfilli aamma massakkut malinnaanerusinnaanera taanna killiffigigatsigu iluarusimaarparput. Qujanaq. Aap. Taamaalilluta tusagassiortunik katersortitsineq tassunga killissavarput. Massakkut alloriarfiit ikaarsaarfigisagut killilersuutit unnuaru unnuap qeqqaninngaanniit atuukkunnaartumik ikaarsaarfigilernerannut tamavissi oqareersimanitsitut qujaffigeqqissavassi. Massakkut ikaarsaarnerput suleqatigiilluarnissamik aammalu inuttut ataasiakkaatut akisussaaffimmik kiffaanngissuseqarnissarput aammalu pisinnaatitaaffitta pisussaaffeqarnikkut illersorneqarnissaanik tunngavisseeqataanissamik qularutiginngilara innuttaasut tamassi peqataasinnaasusi aammalu peqataaqqissasusi. Tamassi qanortoq ulloq atorluarisiuk, ullorlu naalluarisiuk, immitsinnut paarisa inuiaqatigiittut tamatta immitsinnut kivitseqatigiinneq tunngavigalugu ingerlasarnerput assigalugu. Qujanaq.